Martina, se la vinci ti regalo una peffa di Givenchy No, non mi piace, non mi piace come brand No, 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 quella che ha scritto a colore è bella No, no, se la vinci regali quella di Gucci Se mi regali il nuovo set di Dior va benissimo Vabbè, è quello che vuoi tu Aia, ragazzi No, mannaggia Non ho capito Sì, però regà, abbassa la voce Ah, non ho fatto male L'ho ucciso Aiuto Regà, cerchiamo di giocare bene però perché io non faccio chiedo Quindi date meno mano Ma sei sopra pelatone Sto facendo shield Sto provando a salire pelatone Che come, è il messaggio questo qua che ho cancellato Dicevi altro Ce ne so, ce ne so Ah, no, ah, ne so Sto cercando Ah, ah Morto Sta prendendo la bottiglia dell'acqua Cammino, sono qui dalla porta Arrivo Ehi Ehi Tutto bene Morti due Morti tre Perché forse l'hai mutato sia su Discord che su TS Ah, è vero Povero soul Povero soul Non lo sa, ero lì Queste discriminazione comunque Piripelati Io non approvo questa cosa Che ecco Ooooooooh No, non esce così però Cioè, è uno stile per i tuoi È uno stile tipo oscura per i poverini che non ce l'hanno Cosa? La renegade Raga, eravamo a sparare gli ultupati con la stessa pompa e non moriva Raga, rimatemi subito Non si capito No, ma non c'è chi no Ah, sopra il tetto della casa Che cu Arrivano Ah, va, non mi resta nessuno Siamo in sole del qua, ragà Dietro, dietro, marti dietro Non ti posso aiutare, allora, brutal Mi spiego Dietro, marti, dietro, marti Ah, brutelo Eh, oh, eh, che tu faccia Questo mi devi confermare più forza Non è contento, nardite Eh, io ho fatto 89 bianco Spera, io se l'ho pensato che sono Perché non ti vuoi messi Spare, io sto sopple, marti Abbattito Oh, è un po' Si finiscono, giù Ropiniamolo, giù È solo, vieni qua Ci sono Eh, qua è rotto però, è marti Ti ho fatto bomba Quasi Eh, quella era mia, il cacciore, regà Però tranquilli, fate Grazie, grazie C'è gente che ci viene addosso Oh, ma io non seguono, eh Ti ho rotto shield Eh, non ci si due, non ci si due Arrivo 30 Sì, uccidimi, ti ho bloccato Sì, sì, lo so, lo so Arrivo, parti What? Ebbì, vai il bomba, facci, te, fa schifo il bomba No, ma io ho fatto No, ma io ho fatto Sì, dalla classe, dalla classe di te fa le gocce No, marti Sì, dalla classe, però non mi devono rompere le p***e Marti, hai i pesci Ce la puoi fare, sono arrivati pure in botta, datti una mano Marti, hai tutti noi, hai Non sei di più, hai tutti noi, praticamente Ma Questo ce l'avamo perché fustavano, ho capito Espezione, cecchino, no? Mi fanno cadere di falla, ma c'è rosica Non posso restarvi, è questo il problema Non puoi restarci, non puoi restarci, marti Che c***o Da, però, sto rosicando Ma io volevo restarvi, però avevo tutte le card Eh, lo so, marti, lo so Ma sai che... No, guarda, se non partiva la safe ora, potevo Martina, se la vinci ti regalo una peffa di scivencente No, non mi piace, non mi piace come prende No, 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 quella caschetta colore è bella, eh Quella caschetta colore è bella, no? No, no, se la vinci regali quella di Gucci Se mi regali il nuovo set di Dior va benissimo Lo so, lo so, lo so Ma fai danno il caccio all'elicottero, a me sembra di no Eh, lo so Vai, marti, sblinda Sblindi, sì, no, no Come fa lui? Ma tenete Eh, se c'è pure a destra, uno marti Ah Non vuole dire c***o Purtroppo questo E infatti Sessione Uno di uno Il migliore dei casi Eh, va bene Oh, che perché non ho utile da portare Oh, che perché non ho utile da portare Mi dovete rompere il c***o Ok, il ultimo team No Non lo so Però te la puoi giocare Sapete, tira il bazooka pure No, no, ce la fa stavolta Ok, stanno scendendo Partite Ti non ci stanno i pesci, ricordatelo Sì, sì, fatti, stanno là Sì, sì Ahia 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 Sessanta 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 Bella, Marti Vai Curati, curati Pesce, pesce Nino Madonna Eh, col moressa Bella, Swifti No, sono stata portare spalla, secondo me Che co Ma domenica fanno una gara del sblindo? Perché? Ma come perché? Ma fanno una gara del sblindo? Ah, sono due per terra E se replace Ma? Aia Ma? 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 No, è il mio flex No, ti piace È il flex No, Marti Uno di due, eh, Marti Eh, ma sento, sento bordella Ah, aspetta, mi è muto, mi è muto Ha giambato Ah, c'è pure contro Ah, c'è pure contro Dai, Marti Perpa di GG Da, ah, canale Belle, quelle, vai Sì, serve Oh, oh Buono Cinque su Due colpi Quattro sono entrati Cato, che ho solo legno Vai, Marti Vai, Marti Bella cazzuta, vai Eh No, eh Che non ha materiali Eh, vabbè Un po' ce l'ha, dai Sì, no, ma il legno si spacca subito Due colpi si frantuma Peccato Guardala, guardala Uh, un peggio di Ale Dai, ma come Hai conto carico, Marti? Sì, sì, sì Guarda che arroba, non posso No Marti Questo sta a scornare, sicuro Quella Ficcate Marti, no Ah, dai, boni, boni Ci atto, un attimo Boni Da che boni E ancora ti vuole, ti vuole sopra Ti sta a mirare Imbarrazzo io lo lancerai adesso Eh, lo stai guardando Ti vuole entrare Eh, no Oh No Birre Birre Ah, quello è più vista Ah, c***o Ah, c***o Per il pardello C***o Eh, porco Bravo Sei, uno di uno, dai Shield C'hai un po' di mezzo Pochi, eh Sta salendo È morto, c***o Una sola costruzione Sì Bunkers Da canale Da canale Da canale, ragazzi Che copaga la felma In quel titolo Eccola Eccola Ti manda la foto Ti manda Da canale Ah, c***o